Hola a tothom i benvinguts a aquest nou vídeo. Continuant en el vídeo anterior, reprenem la nostra ruta d'avui al poble de Priego. Al camí de tornada, seguirem el límit del riu Escabàs i passarem per la bonica piscina natural de Canyamares. Continuarem cap a Fuerteescusa i visitarem el naixement del riu Cuervo, un lloc màgic envoltat de natura. Endinsar-nos a la serrania de Conca, el parc natural d'aquesta regió muntanyenca, passarem per Tragacete i pujarem al port del Cubillo, gaudint d'aquests paisatges muntanyosos. A mesura que ens apropem al final de la ruta, visitarem el naixement del riu Tajo. Després ens dirigirem cap al coll El Navazo i després passarem per Fredes del Barrací, Calomarde i la impressionant cascada de Calomarde o Molí Vell. Finalment, continuarem per Royuela, Terriente i Valdecuenca abans de tornar al nostre punt de partida a Bezas. Comencem! Sleepy eyes
Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop. Shake my paranoia. Can't stop the rock. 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 Shake my paranoia. I'm moving, dancing like Madonna into the groove. Shake my paranoia. I'm moving, dancing like Madonna into the groove. See the devil on the doorstep now, my, oh my. Telling everybody on just how to live their lives. Sliding down the information highway, buying in just like a bunch of fools. Time is ticking and we can't go back, my. El riu Tajo neix a la Serra d'Albarrasí, als Montes Universales, que pertany al sistema ibèric. Amb 1.092 quilòmetres de longitud, és el riu més llarg de la península ibèrica. El monument al naixement del riu Tajo pretén homenatjar les tres províncies que es forja: Terol, Conca i Guadalajara. One step forward, making
so alone. So alone, keep watching from your picket fence. You keep talking, but it makes no sense. You say we're not responsible, but we are. We are. You wash your hands, you come out clean, but fail to recognize the enemies within. You say we're not responsible, but we are. We are. We are. Keep watching from your picket fence. We Cascada de Calomarde, també coneguda com la Cascada Batuda o del Molí Vell, situada a la Serra del Barrací, és una de les més impressionants de la zona. Es tracta d'un enorme salt d'aigua d'uns 20 metres d'alçada al transcurs del riu de la Font del Berro, un afluent del riu Guadalaviar. I need you here wherever you are. I need you now to take me so far. I wanna run like the speed of the sound. I want somewhere I'll feel you around. You give me now the meaning of life. With you I'm feeling alive. Oh.
Aquí acabem la filmació del segon dia en la seva part número 2 del vídeo d'avui. Per finalitzar, recordeu, si us ha agradat el vídeo, cliqueu el dit cap amunt i també a la campaneta, per així estar informats de totes les novetats que anem penjant. Moltes gràcies a tots i a totes i fins al proper vídeo.